Hello everyone, good morning. Kok phungai thwi bwsaino cha khai tabuk chwng oro cha nungwi tonglaio. Babu ready wngwi nakha, thang sinai tabuk phungai ase chireno. Khe ang bo twi kutung nai nakha, ang khe to cha nungya, amai babu simi cha nungo ta wngkha muri bai. Gari mankha, Sabroom ni, babu yang Sabroom o se thangnai office o. Phungani first bus o no thangwi tongo ta tabuk. Ama khe thapa lepai tongo. Maituk bosana swkang thapa lepawi, abono ulo khe maituk boksanai. Kagwi thangkha o abo. Mangso no rungna box se rwkha. Borok wngwi tongkha borok. Chakha ang mangso no suchawi, fridge o damani suchajak ya, hai khe ang mano tini suchanani markhe kosto wngkha. Ani taphano borok tongkha, hai khe ang ri rwkha, oste oste kagwi tongo. Ang to mangso miya suchai fridge o dao, kg kaisa kai tongkha. Babu mono hai miya 500 ni sakano tongkha na mangso kwbangma. Hwnkhe Mister Singh bo chakri sonani bagwi twmani abo narwkjak nono miya vlog o phunukmani je. O kg kaisa katwi wngwi tongkha. Tini khe mosdeng dengwi chanai khe mai khe wngwi thangkha ko. Mai bwtwi sile ama kalangwi thangkha, ang tabuk maitukno suja khaikha ta. Sakla bwsa bwsa yakho, Mister Singh khe sijaka, sijak khe bono tabuk thutai rokwi mobile nai tongo. Abo khe ta Krishna bai okho laikha gari khungsa, tei khungsa hwnkho. Tamo khai tong nai gana borok bo bwsa. Ang khe tokon thapa chongo tongmani. Mobile thwngwi tongo Mister Singh. Ani takla takla khe uko thujak. O baba. Sakla. O mama. Sakla bwsa thuma bwsa balokjak si. Bono ama makhana surui biscuit rok chari paikha. Tabuk hor bini nana bai asurwi tonjak. Ang o mosdeng deng bai o Mister Singh no mai khuri rwkha. Tak mai chai tongo. Khanai nai gana bini bukhuk twi bahai wngkha. Hai simi man nwng. Waisa phano ang swingya swng sana rwngya da. O, thoksuka, thoksuka. Kisa misa tarif khaya nang bole bihik nabo. Hingke. Unromantic borok se pura bo unromantic borok. Maisa marang hantorok sui phai kotak sakla bwsano ko khato twi mokoli rwkha. Mono ta putu chari gana ar ama bo ko maisa bai nan sinai. Na baba? Tei sakla bwsa phungai bwsa mani bono biscuit simi chari kho, putu chari jaya kho. Tabuk chari rwgana sal bo sukha. 10:30 tamni tong sakla bwsani babu hwnkhe. Ongkhorkha gari twi ya, dara khoroksa bai kaisa thangwi tongo. Babu khe gari twi thangkha, da Krishna khe phungai phaimani gari talangwi thang paikha, bo oino jaga twi bunai. O, chanai baba, chanai khe thotak sakla bwsano chari nagan. Babani bagwi ata songwi thanda se khai paikha, oro ri boi rwkha. Saklano tabuk twi tuku rwnai. Twi twi ton phaikha, ama khe o swkang je bol tongmani. Bol no thegwi tong, hot dik to babu theka khe babu khe bol thena naiya, oro no talang talang sogwi ma no. Pukhuri sokphaina no bol. Nokhola khe lete bai tongma sama ta aswk aswk yak bai. Bol no thegwi tongo ta. Phunga satongo ri rwmani sakla bwsani bagwi twi. Tunglo long ha thegwi tho tabuk oro. Sakla no twi polom polom hinwi gana. Ko sakla bwsa. Tamsa baba bo. Phunga mai twi chabai ama mai rok sai sakla bwsa ri chumsuk hai jin sakla bwsa tei ang cartoon nai rok bai tongmani. Aswk twi muktwi hai khe, aswk muktwi hai khe. Kisa bo khumui ya kha ta. Hingke tho tao ani takla motom no twi polom polom hinwi gana, takla motom twi polom polom hinwi tho. Genji bo khugui na gana se genji. Genji khugui twi polom hinwi sinai ta no. Sok paikha bobo. Ama bo oro rogwi tongo bobo. Aro phai rogo tikha. Amani gana ani takla takla khe thujak. Ang bo twi tugui phaikha. Twi tugui phai khanai rok khali twi sindor rok khali ko. Tabuk oro sakla bwsani gana. Rokoi video edit khai tongnai mai tabuk se ho mai tabuk se bangya tabuk matro 7 minute baki 2ta tamwi tong. Twi tuku hai si thani mairok sanani. Mesa singkha tabuk twi tukunai. Doti phaidi, paikheno. Kaisa nimontona tongo, aro thangwi tongo amai babu. Gate sona thangkha Mister Singh. Ayang bazaro saboni nogo jani mwtai rw, kwtham jani mwtai, aro nimontona tongo, babu bai amani khe thanglaikha ta. Oro se takhuk thoma bwsai kho babu, bini babu saka doti twi tubudi, babu bwsano swkang mai se pele, er pore babu bwsaka tei borok mai bwsano. Dusto bumani tongmung naidi. Bini babu twi tubu phaikha khe ang tanki o thangwi phaikha hinwi thangwi, o ma phaini phaimale boha bwsa si chalai tongkha. Yakungo nai tongma si thusi thuya. Bini babu khe tak sakni saichungno mai khuri mai chai bazaro thangkha. Khe ang bono tak tamo khainani tong, bini nanai dadu bai nimontona thajak ba. Tak oro bono rok khe tong twi no video tei kisa edit khaijaknai tongkho, abono khai paigano. Video rok edit khaibai olo saklano berainani twi okhorna swkang mai cha sewano mobile o cartoon sarugwi rwi bono. Tei tamo khainai sasung nogo ba. Twi phulmani nahanai atha nangwi kwchak wngwi thangkha. Ungko rijak. Sakla bwsano khe ungko yang cartoon thapai rwkha, joto ang tak mai china gana. Gate jani soida kwlangwi thangkha bo ba bike tikhlai. O soi kwlangwi thangkha bwla. Ri rok rojaya kho. Iron simi tong so ang bera oro man rok khe roi twi hai khe ama kwlangwi thangkha ta. Mono ang mai sabai rw suwa. Oro khe miya babu a twmani go a bwtwi. Jotono mai chai babi kha diboni. Hwnkhe amani bagwi a baja narwgwi rwkha. Oro khe ang wak bahan moso yang dengmani hwnkhe tei aswk tongo. Nai tongo nira khe ani takla takla ma. Mokol mukul philgya khe nai tongkha. Ang buyang mai khuri tokha. Hor to tei mai chaya, abono abajan nai paikha, olo khe ama hinan tam chaliya hinwi. Tho mai chai na gana. Biltu phaio kono hani. Sakla bwsa suti rwgwi sakla bwsa thik khai tongo, sakla bwsa dustomi kari mani. Masi paya tonga de, tonga de hinwi. Amo mai chabai kha, mai chabai video tei kisa repeat khaijana tongmano khai tongmano rasugwi. Hwnkhe abono kaka bati ja hai wngwi tonglai ta. Thik khai miya wngwi tong Biltu bono. Handi tabuk sabo phai chini nogo. Jono kaisa helmet. Oke yang blue. Bini kumuni jacket thanai masingo talangmani kalangnani phaikha. Phuchi khe borosa blue. Nogo hablai liya, unhan juta pondo khuluk liya, phai sudu jacket no rwi, oko tabuk tei phirasa thanglai sinai sweater, tikhlai sweater chumui nalaikha. Ano phone khai sao, babu, sabo jani chini gate gana phaioi, bike bathago naila hinwi. Nongni okhorwi phatsa naimale bongno nugwi sepra sai kiri thangkha. Osto se chalogwi thanglai di. Ang khe sasuka tongwi thangni mas tongya. Mela nainai tini thangwi. Osto se thang de. Tata. Baba na khata mokhole kalai thaman na. Hai kharisima phaising sorokno hoite kirima hai. Ang bongno thangmani agwi thang khe ang bono saichung kirima hai chungwi thangsu. Taratari khari phaini phaimale. Hai khe mokhole kalangjak si bono. Amo si hai wngwi tongkha. Baba thik khai rwkha ta. Na baba, mama song khai thang paikha bwle. Juta bo khuluk liya, nogo bo hap liya, sudu bini kumuni sweater no rin thang paikha. Bwkha tongthokya hai wngwi tongkha ta. Mane borok phaimani ang kisa tongthokma hai wngkha tonga nai. Tosi tongya hinwi sao hwnkhe bo kosto nangma hai ma tongma da tongdi tongdi. Mana khai sukha khe mela naini phu borok tini. Tini bai khana mela tongo, khana Potisori o mela. Hai miyan views rok ba tor tong ayang south phaisingni. Hwnkhe borok khana Potisori mela nainai. Hwnkhe tini bo ono jaga rogo mela tongo, borok mela nainai aboni bai thangwi tong, tongya hinwi sao. Hwnkhe tongwi thang, tongwi thang borok thang paimani kha kama se phaima hai chok chok. Phaima nugwi tong, tongwi tongma. Tong, tong. Chwrai rok jora, tabuk borok gurnani jora haya diba. Tabuk borok tongthoknani jora, chwng bo jora tongthokwi phaikha. Tamoni bai ang aswk khe force khailiya thangto. Bwkha kosto khaila puri borok gapkul khe sogwinani sinai. Next time bo phaitong, phaitong. Hwnkhe tha, tak chwng bo bwsa khoroknwi no mobile nai tonglainai. Nogo kebo kuyui, bini dadu phaiyako, bini nana bo phaiyako. Ani sakla bwsani nana sok paikha. Juta bo ani nana sok paikha. Mama bwsani chari rwkha bono. Ama bo sok paikha, chabai do. Degri tongkha taboni bagwi. Diboro thangma si tabuk si borok chai sok pai. O nogo phai buko phati nati jaga ma. Aro chai phai. Tai khibi thanai da? Ha? Tai khibi thanai da? Sikha makha da? Nogo phaimani sakla bwsa to bini nana no bamwi berai di hini hino. Ama aswk kheno kapo. Sudu bamwi berai tongni bo bono. Hingke ama tabuk bamwi berai mang tongo. Aswk kheno hinwi sa khe teisa bamwi ma berai tongkha tabuk. Bono khibwi thangmani tabuk sikka manwi tongkha ta ama. Bangsa na bole? Haddi doctor dehaise ar ki. Bangsa. Bini pisongo thangwi phai bisa. Cycle chalogwi uko kogwi phaikha, ayang bini bwsla khe yak tubaikha. Jani do twi chalaisos na. Sanja jora je vlog khaimani abo pore ang tei khaisi khailiya. Tang hwnkhe ang Brahmastra film nai tongmani. Ani bagwi ang kha khaijakliya. Ar aboni bisingo no chini para tini borok khoroksa nogo uposana rok. Hwnkhe nimontrona tongmani ama, Pinky, Bisa thanglaikha nok takhuk nukha na Pinky, Bisa ta phaimani chini aro. Hwnkhe borok nogo thangwi paisi 8:30 dige thanglai ama kono. Hwnkhe thangwi si ama khe sok paikha. O bisingo no ang sakla bwsano chariya hwnwi paikha. Hwnkhe o khubji kisa rajak nana. Jekono ono sok khe mai mui songnai. O nana bo phaikha, bobo thang paikha khe. O film nai tongo, aswk khe bwkha hapkha o film o. Ang tei vlog khaina si pogwi thang star simbo sok paikha. Sakla no khe to oro mokol jak khe ama je aro thangwi posat ma mani chagana. Aswk khe film o bwkha hapkha ang Brahmastra film naiwi. Vlog khaina moto pogwi thangkha. Aiya kwlai khamo. Wansugwi naila. Oko singra rwo, hwnkhe tai oko mo hwnkhe mwtai posa. Ang khe to mai chaya, ang chaina gana ta ayang amai babu mai chana nai tongo, Mister Singh khe mai chaya bo. O nogo, oro hoja. Mama! O papule, takla takla no. E hai ta. Hwnkhe tho tini bagwi video aswk jora no. Bahai no jakha tini video jotono comment khai sadi. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai do tini malai tongo jotono hor kaham, imang kaham nukdi.